riba ne radi. Barem danas. Zato eto uživa. Skupa sa mnom. Nije uvijek sve u ulovu. I tako eto. Ora Delica. Ajde malo. Čekaj. Plivaj. Čekaj. Opala. Može. Evo jedna orada. Napokon malo ljepša.
Napokon malo ljepša. Može. Mala. Ovo ćemo vratiti. Ćemo je probati vratiti. Evo jedna porcijašica. Evo na Bibija, ja mali fratrić. Pliva i dalje. Probably.
A Piccola? Piccolo, visto, piccolo. Nisam ni znao da je gore.